Nos ta tene nos open dag y nos ta bezig cu diferente sesionnan, promoviendo e opleiding cu nos lo start den aña venidero. Pa cu 2024 nos lo start cu leerkracht primair onderwijs y esey ta caminda cu nos ta duna informacion general y laga e interesadonan pasa tambe un recorida di kico ta mas o menos loke nan por expect den e opleiding, pa un taste di loke cu ta ofrece aki nan den e opleiding aki nan di primair onderwijs. Y mi mester bisa cu e prome sala tabata yen, nos tabata den local grandi, hopi pregunta, hopi entusiasmo di e candidatonan cu ta interesa pa e opleiding aki nan. Nos tin tambe informacion tocante PDG, cu ta un opleiding pa hendenan cu ta ya caba tin un vooropleiding, sea nan tin un HBO of un master caba y semper nan pensa, bo sa, ta bon pa mi bay haci algo cu esey pa duna les den e vak eynan. Pa cu nos 21 plus toets, esey ta ora cu bo no tin un HAVO of un VWO of un MBO nivel 4 diploma, pero bo tin 21 aña bay ariba, bo por aplica pa e test aki nan. E test aki nan nos ta test pa cu matematica, Hulandes y mens en maatschappij riba nivel di HAVO. Si bo haal e test aki nan, tambe bo por drenta den un di nos initiële opleidingen cu nos tin ta start, un di nan ta e primair onderwijs opleiding. A duna poco informacion awe riba dje. Ta un opleiding cu nos ta bay start na 2025, nos no tin cu trempan pa cu esaki, pero pa son di interes nan entre nos candidatonan cu ta interesa, ta e opleiding di Bachelor Nederlands als vreemde taal. Esey ta un opleiding pa duna idioma Hulandes den nos scol. Nos tin e opleiding actualmente caba na IPA. Nos a draai na 2015 caba a draai un tanda, na 2019 nos a draai un otro grupo. 2022 nos a start cu otro grupo y awor aki nos ta pensando pa start na 2025 atrobe cu un grupo di esaki. Y asina tin riba diferente area tambe pensamento pa bin cu diferente opleidingen segun e necesidad cu mester na Aruba.